ใสแย้มบานดังตัวฉันอยู่เคียงไกลเป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่งนิรันดร์บนทางเดินแม้มีขวากน้ำถืออย่าพลาดก้าวไปโดยไม่หวั่นทุ่มชีวิตของเธอฝ่าฟันให้ความฝันเธอนั้นเป็นจริงได้จงปลอบดวงใจให้ทุกคนได้ชุ่มเย็นจงดับทุกเข็นให้ทุกคนได้ชื่นใจจงเป็นน้ำทิพย์เย็นดับกระหายยามโหยให้เป็นแรงใจให้ทุกคนได้สมดังตั้งใจ Hello everyone. Today we will make merit from reviewing the merit of the third year of the Dhammakaya pilgrimage as a background so that we will have the encouragement and merit to listen to and understand the stories. From now on, which we don't have to believe, but if it really happens, what will everyone do? Try to consider the following content, because the information is as follows. Monday the 25th of November 2024 is today. From 16 to 19, the real wise person is sleeping and dreaming. It's like going somewhere far away from civilization. Just looking for a toilet, still can't find it. Found one place. When I went in, it was almost not a toilet. The toilet is old, dirty, black water. Water in the bottle, in the toilet, in the small sink, it's all black. We dipped it in, thinking that it was water. Even though it was black, it should still be able to be washed. While wiping the toilet seat so that it can be sat on, 3 bad guys broke in, holding knives. We saw a good person blocking them and got stabbed. One of them rushed towards us with a knife in his right hand. We deflected and fought back. We kept retreating, trying to talk them out, saying that we didn't come to hurt them. We just wanted to go to the bathroom, but it seemed like they didn't listen to us. Our mind immediately thought of Luang Pu Sod. We saw Luang Pu, who was the face in the black and white picture in our mind. His face was very clear and big. We thought to ask Luang Pu to help us. It was like the person we were fighting in front of us had stopped stabbing, but was still. We looked over this person's shoulder and saw that another tall person was about to stab another person we didn't know but was nearby. We shouted to stop. That big person with black hair and fierce eyes stopped but turned to walk towards us instead. The person who had initially chased and stabbed us and stopped when we thought of Luang Pu asking for help turned to the person who was walking towards us, turning his back to us. The tall person with black hair and black eyes rushed towards us. He threatened us by stabbing us continuously with the knife in his right hand. But the person who was stabbed was the one who had his back turned to us, like he was blocking us. We slowly backed away. The person who threatened us seemed to just want to chase us out, not letting us use that toilet. We looked over the shoulder of the person who threatened us and kept backing away. We saw someone lying face down in the hallway in front of us. But he was still supporting his upper body with his arms to stretch and stand up. He made a sound that we heard, something like, "Why are you stabbing him?" We looked at the direction of the knife in the tall man's right hand in front of us. He held and kept poking around the waist area. If it hit us, it would be our left waist. But we put our hand to touch our waist and look. There was no wound, but there was a small blood stain on the finger, just a 2 millimeters line. And it didn't hurt, but we didn't see who was actually poking the knife into, and that blood should have come from the person who was poked and was blocking us on the left side. We retreated until we were away from the door of this place. Then we woke up. Dream analysis. Dreaming of a bathroom is telling about a meditation place at Upd'025 Dhammakaya. The place seems far from civilization.
That is, the condition of the temple from now on will be abandoned. No one will use it. The bathroom is old, black, dirty, and the water is black and stagnant. This is the blackness from the sins of the people in the temple. The meditation place has become a place for accumulating suffering. When we come to the temple in the future, we will find it abandoned and dirty with sins. The meditation place that will relieve mental suffering is almost unusable. When we try to make it clean enough to use, we are threatened. It is like a local who is not a Buddhist, holding a weapon to chase us away. They can't understand our language. Other people who come there are stabbed without knowing why. That is, Buddhists who come to the temple will be eliminated without knowing what they did wrong. We saw that he was talking nonsense, so we thought of Luang Pu Sod, the only refuge we could think of at that time. What happened was that the person who was going to stab us in front of us stopped stabbing but did not go anywhere. We saw another person about to stab another person. We shouted for him to stop, so he turned to chase us instead. But the person who was being stabbed before we shouted for him to stop was stabbed and lay face down, but he tried to push himself up and did not die. The person who was threatening us made us retreat more and more. His hand did not stop stabbing as if he did not know that he was stabbing his own group. This shows that the person who stopped stabbing us and turned his back on us did it with the power of Luang Pu Sod. He turned to protect us instead. This shows that the person who was attacking was controlled by something, so he did not realize that he was stabbing his own group. He only had a fierce gaze, chasing us out of this place. In summary, Mangkorn .01 gave the person who truly knew this dream to tell us that if no one dares to take the temple back from the clutches of the devil who uses delusion to control all the monks and laypeople in the temple and lure the owner to continue doing sinful work for him. From now on, the whole temple will be filled with the flow of sinful deeds and everyone will be controlled by the power of the sinful side. More and more to the point of committing all kinds of sins so that no one can come to use the temple to accumulate merit anymore. Those who are aware of the situation but do nothing will be threatened and will not be able to stay at the temple anymore when they can't use the temple to feed themselves because everyone has fled and abandoned the temple. They will bring their own people to live and eat in the temple instead, selling old things to eat and use until the temple is dilapidated. Any Buddhist who wants to go in will be killed, so no one dares to go in. People who are deluded will not resist them and will unknowingly become them. People who are not deluded will know the situation. But if they do not protect the temple and the group at this time, in the future they will only be able to think of Luang Pu to help protect themselves from dangers, but will not be able to protect the temple or help others and will have to leave here and let them occupy and destroy it. Do all the children in the world really want to let the Dhammakaya temple be like this from now on? Because if we don't help demand justice, don't show up to defend our rights as the temple's owner as soon as possible, leaving the temple under the responsibility of O2 will soon meet this. Because O2 has not done anything to solve the problem of the 6 billion baht donation from Kun AA that has disappeared from the temple since 2022, no one will be able to do anything. If someone takes over the temple and takes the lives of the monks who obstruct it, takes the lives of the laypeople who obstruct it, because by then, the temple will have no one left with merit to protect it, not even itself. It will be too late to wait until the day when all the merit is gone before thinking of a solution. Everyone. A really known person 20.19 hours. 671,125 mon. คนที่มีความหลงจะไม่วิสุทธิดีวัตถุปฏิที่ดีแล้วก็เป็นการสร้างเครือข่ายขยายให้กับพุทธศาสนิกชนในการปฏิบัติวัตถุปฏิที่ดีตามท่านพระภิกษุเหล่านี้ด้วยครับครับโครงการนี้ผมเห็นว่าเป็นโครงการที่ดีและก็น่าจะทำหนุนนะครับเพราะว่า
สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นคงไม่ได้เกิดเฉพาะวันนี้วันเดียวมันจะเป็นความต่อเนื่องนะครับแต่จริงๆแล้วปีหนึ่งถ้าครั้งหนึ่งเนี่ยบางทีอาจจะไม่พออยากจะให้จัดได้บ่อยครั้งเพราะว่าประชาชนทั่วไปก็จะได้มีโอกาสร่วมบุญในการธุดงค์ครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะว่าในสังคมปัจจุบันนั้นความรู้หรือความศรัทธาที่มีต่อพระภิกษุสงฆ์ถ้ามันยังเป็นอยู่มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่ามีพระซึ่งมีวัดปฏิบัติที่ดีจะนำพาพี่น้องประชาชนก้าวไปสู่ในสิ่งที่ดีก้าวข้ามอบายมุขต่างๆที่มันมีมากมายอยู่ในสังคมไทยปัจจุบัน Interrupt the program to listen to the speech of those who were impressed by the Dhammayatra pilgrimage, the path of the conqueror of Mara on January 3, 2014, which was the third year of the Dhammayatra pilgrimage. It was an impression of the monks who were true monks who were Luang Pu's children at that time. They spread a lot of merit from going to help the relatives and laypeople on the roads and the merit that arose from them welcoming our monks who were practicing Dhamma before going on a long nature walk for 2 to 3 months in the project of Luang Pu Kru Mai Yai, Luang Pu Dhammajayo or our other centers. It made every monk practice Dhamma with very good results. They saw stars and Buddha images, many of them in the thousands. Therefore, when people came to scatter marigolds or other flowers, it made them gain a lot of merit in welcoming the Dhammayatra and also because of Luang Pu. It means that this is a connection of merit with Luang Pu for everyone. If they didn't do this, they would not have the opportunity to gain more merit in welcoming the monks of our temple in the project that Luang Pu Dhammajayo started. This happened in 2014, but today, 2024, 10 years have passed. Something terrible is happening. The son of Luang Por is obsessed with the delusion of misunderstanding Luang Por, believing that Luang Por is still in the temple, giving orders. And any new projects that come out, he believes that he claims to be Luang Por or Luang Por Yai, like what number 2 said yesterday, which made people think that he was a teacher, not a big teacher. But at the event yesterday, he still said someone. In fact, there is information that because of the Kumari, she doesn't want to hear Luang Por Dhammajayo's name being called. She doesn't want it at all. It's like being irritated or dissatisfied. This is a hypothesis because someone once said that when Luang Por Dhamma did any project at the temple, there was a request to receive a share of the donations that Luang Por used for religious work. The higher-ups contacted to ask, and Luang Por Kru Mai Yai said that he couldn't give it if he didn't give it. He couldn't give even a single baht because it was a sin. But he didn't understand and he was not happy. So there were many stories that people gave information about how his dissatisfaction made him do everything to obstruct the project that Luang Por Kong Kong announced. Whether it was doing good things like this, walking on the road to make merit for the relatives and devotees to have faith, it was a very reasonable thing to obstruct, which was a rough thing. But it couldn't be obstructed because when he moved forward and stopped building merit, it was normal for there to be obstruction. The opposing side, who was the black side or the sinful cotton, couldn't obstruct him. So it was a matter of fighting in the subtle aspect, which was black and white, the monk and the devil fighting each other in the mission that Luang Por caused to happen. In the rough aspect, when Luang Por caused it to happen in the wandering monks, when they came to welcome the wandering monks, merit arose. The merit that arose each day was abundant. The monks who walked, their hearts were focused, so they didn't get tired and didn't feel hot because the center inside, where the Buddha image was, the crystal ball, was cool like having an air conditioner inside. They didn't feel hot at all, even though they were walking in the sun like this. And they would walk peacefully. This point would radiate peace, happiness, and fresh merit to those who came into the radius nearby.
And as far as I know from the details, it is that I invited Luang Pu Sat to come down and be placed in his golden body, which is on the celestial body. He will control the merit along the way. Therefore, the merit that is created is great and spreads in the radius. As far as I know, originally, the monks walked along the middle path, spreading to the right at least 1 kilometer and to the left at least 1 kilometer as well. This is the power of the merit that spreads out and spreads up to heaven, meaning that from the head up, it is the same kilometer. Therefore, it is a matter of great power of merit that is created and touches the hearts and minds of those who come to accumulate merit by welcoming the monks. They will receive a great deal of merit. A great deal. It is a pity that the group of Luang Pu's children has little ability. That is, they have not reached the Buddha image, they have not reached the state where they can see the details. So they do not know what is happening in the details. However, those who have faith and believe in Luang Pu's merit making will believe him when he tells them to do it, and they will do it. They will not see any obstacles. No matter what anyone says, they will not be able to obstruct them. Then, they will be able to do it and will receive merit for all. This is a great merit that has occurred, but we review the merit because the great merit that has occurred for many years has been organized. The Dhammakaya pilgrimage, the conqueror of Mara, has now arrived. Both monks and laypeople have been deceived into committing sins and accumulating black stars, abandoning the merit that they had accumulated. From the various merits that you see, a lot of merit has been accumulated. The hosts who joined in welcoming the Dhamma Yatra or the Dhammakaya pilgrimage like this since the first years, the great merit is enormous. Believe it or not, when everyone is lured into doing sinful work, they all abandon it. Everyone unknowingly abandons merit because they are going to get new merit that they think is merit. But it happened that it started with bad intentions, it was a sinful intention. It turned out that everyone abandoned merit to get sin, abandoned the merit that they had. Ordered a cold syllable like the Dhamma Yatra like this, abandoned it all and went to get new black stars from new merit activities. Isn't it incredible, everyone? It has already happened, and the great abbot who has been the leader all along, has done all the difficult things. But now everyone has abandoned everything and gone to get the easy things without any thought that why is it suddenly easy to do 30,000 temples? If it was easy to do from the beginning, the Reverend Father would have done it himself. So it's not normal, everyone. Now, from what I just told of the dream of the most recent true wise person, I'm telling you that after the event of showing appreciation for the monks, 10 years or more, 20 or more, 30 or more, and 40 or more years, it tells you that every single person is already in the stream of black sin, even at the end when there is remembrance of the path to becoming a monk. And then there was a review of the hardships when he came to build merit during the time that Luang Por was leading. There was a great flow of merit once again. But after that event, information from those who knew the truth said that Mangkorn was disappointed again when he found out that both the monks and the laypeople who came to the ceremony of appreciation, they felt that it was like leading meditation like Luang Por was leading them again. And they did not know before that Luang Por Kit, with his Dhammakaya knowledge, sent a sound to lead meditation from anywhere, not having to be in the temple, which those of us who have followed Mangkorn Sangkai all along know well. But the inner regions have never encountered the miraculous power that Luang Por can do because Luang Por once made a promise that he would not use Dhammakaya knowledge or special methods to command his children. Let everyone have freedom to build merit, not have to be too afraid of him, and then command each other roughly. It happened, as a result, Luang Por has never shown miracles or special Dhammakaya knowledge to the monks, novices, or male and female devotees in the temple. Therefore, many monks and figures who have been ordained for 40,
30, 20, and 10 years have never known or experienced that Luang Por can have special powers like what he used to tell about Luang Pu, what he used to tell about Grandma, what he used to tell about Luang Por. In fact, Luang Por can do everything. That's why he can tell about it, but he doesn't show it to his children, he doesn't show it to anyone. The people who will have experience in his special methods are all the outer regions because he made a promise to the inner region. But he doesn't have to stop using Dhammakaya knowledge to follow the group to create merit. So he uses the power of Dhammakaya knowledge that he can do with the outer regions mostly. Especially the outer regions who have faith in him and practice Dhamma regularly. It will be the strength for him to use Dhammakaya knowledge to connect knowledge to people, to touch their minds, to enter their dreams, and many other things. It is a special method that most of the outer regions who have true faith in Luang Por have experienced for themselves. But the inner regions have never known about this before. Yesterday, there was a meditation guide and I felt that the voice leading the meditation was specific. Bring new ones to the group that came to pay homage. Definitely. And then there was a discussion. They all thought that Luang Por could lead the meditation from outside. What happened was a signal from the real guru said that oh one, he cried again. Because after being delighted with his children who had received the merit that he had thought back to how difficult it was to create with Luang Por, and the merit had arisen a lot. But when it ended, he felt that while meditating, it was like Luang Por had really brought it himself. And he couldn't think of where to bring it from. So he thought that Luang Por was in the temple. So he sent a voice to lead him to sit. And then they felt that Luang Por had come to the ceremony and could feel his feelings. So they were very sure that Luang Por was in the temple. This matter became a backtracking. From the merit that had arisen out of nowhere, but the delusion, misunderstanding that he was in the temple and not believing that he was outside the temple or not in the temple. The delusion returned and everyone's hearts turned black again. This is very sad. Everyone, I don't know what to do. The dream that the real guru brought to us just now, we told you about. So it happened that he brought the real experts to see that dream to tell them that if his group and his children left yesterday and came out, they would all be black as before because of their delusion and even more delusion. They believed even more that Luang Por was definitely in the temple like this, it would be over. There was no way to fix it anymore. There was no way to believe that Luang Por was definitely not in the temple. It was the love that he had for his children. He really went to find them as we told you that he went with his subtle body because his miraculous body could go anywhere. He could do it wherever he was. But in the inner region, the monks had never known about this kind of thing and had never believed it before. So they only believed in the possibilities that they knew. When Luang Por Nam was sitting in the temple, they only believed that much. So they would never open their minds to the power and special methods that he could do like the outer region had experienced and believed. So it became a matter that caused them to return to darkness again, almost immediately. Luang Por Kru Mai had not even had time to use the merit that he had gained to help everyone gain even more merit, become more stable. Before anything else, everyone returned to darkness again. And it was like there was no hope because the dream that I just told you about clearly showed that the flow of sin and evil deeds in the temple, if no one could change anything, they will meet the ultimate situation and the temple will be abandoned. If they are not killed, they will have to flee from the temple because they will bring in people of other religions and exploit the temple to keep them going. When there are no more people making merit at the temple, whoever comes in, they will eliminate them. It is very dangerous. No one wants to have a dream like this and no one expected it because it has not happened yet. But having a dream like this is a prediction of the future. If there is no change or correction, it is a danger that will happen and become like that.
แล้วบุญเกิดขึ้นมากมายนั่นน่ะแต่พอมันจบลงด้วยความรู้สึกว่าตอนนั่งสมาธินั้นเหมือนหลวงพ่อมานำให้เองจริงๆแล้วก็คิดไม่ออกว่าจะนำมาจากที่ไหนได้ก็คิดว่าหลวงพ่ออยู่ในวัดจึงส่งเสียงนำนั่งมาให้ได้แล้วพวกเขาก็มีความรู้สึกว่าหลวงพ่อได้มาอยู่ในพิธีได้สัมผัสถึงความรู้สึกของท่านอ่ะเขาจึงมั่นใจเหลือเกินว่าหลวงพ่ออยู่ในวัดเรื่องนี้แหละมันกลายเป็นการย้อนทางจากที่บุญเกิดขึ้นอยู่ดีๆอ่ะแต่ความหลงผิดเข้าใจผิดว่าท่านอยู่ในวัดแล้วก็ไม่เชื่อว่าท่านอยู่นอกวัดหรือไม่อยู่ในวัดความหลงก็กลับเข้ามาใหม่แล้วใจของทุกคนก็เลยกลายเป็นสีดำใหม่อีกรอบหนึ่งไงเนี่ยมันคือความเศร้ามากๆเลยนะทุกคนไม่รู้จะทำยังไงอ่ะความฝันที่ผู้รู้ตัวจริงเอามาให้เมื่อกี้นี้เราเล่าให้ฟังอ่ะมันจึงเกิดขึ้นว่าท่านพาผู้รู้ตัวจริงไปให้เห็นนิมิตฝันแบบนั้นเพื่อมาบอกแล้วว่าถ้าหากหมู่คณะของท่านลูกๆท่านจากเมื่อวานนี้แล้วออกมาแล้วดำกันหมดเหมือนเดิมเพราะความหลงแล้วหลงมากขึ้นไปอีกอ่ะหลงเชื่อหนักขึ้นไปอีกว่าหลวงพ่ออยู่ในวัดแน่ๆอย่างเงี้ยมันจบเลยอ่ะมันไม่มีทางแก้ไขอีกแล้วอ่ะไม่มีทางเชื่อเลยว่าหลวงพ่อไม่ได้อยู่ในวัดอย่างเงี้ยคือความรักที่ท่านมีต่อลูกๆท่านได้เข้าไปหาจริงๆตามที่เราเล่าให้ฟังว่าท่านไปด้วยกายละเอียดเพราะว่าท่านปฏิหารย์กายไปที่ไหนก็ได้ท่านอยู่ที่ไหนท่านก็ทำได้ไงแต่ในเขตในพระทั้งหลายไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้แล้วก็ไม่เคยเชื่อมาก่อนเขาจึงเชื่อแค่ความเป็นไปได้ที่เขารู้จักเมื่อหลวงพ่อนำนั่งอยู่ในวัดเท่านั้นเขาเชื่อแค่นั้นเขาจึงไม่มีทางเปิดใจที่จะรับรู้เรื่องอานุภาพและวิธีพิเศษที่ท่านทำได้เหมือนที่เขตนอกมีประสบการณ์แล้วเชื่อได้ไงมันเลยกลายเป็นเรื่องที่ทำให้พวกเขากลับไปสู่ความมืดอีกครั้งหนึ่งแทบจะทันทีเลยอ่ะหลวงพ่อคุณไม่ใหญ่ท่านยังไม่ทันเอาบุญที่ได้มาช่วยให้ทุกคนได้บุญหนักขึ้นไปอีกเพื่อมั่นคงขึ้นเนี่ยไม่ทันอะไรเลยอ่ะทุกคนก็กลับไปสู่ความมืดอีกครั้งนึงแล้วก็มันเหมือนไม่มีความหวังอ่ะเพราะว่าความฝันที่เมื่อกี้เล่าไปมันบอกชัดแล้วนะว่ากระแสบาปอกุศลในวัดถ้าไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้เนี่ยพวกเขาจะเจอสภาวะที่สุดแล้วก็วัดจะถูกทิ้งร้างอ่ะถ้าไม่ถูกฆ่าให้ตายก็คือต้องหนีไปจากวัดหมดเพราะว่าเขาจะเอาต่างศาสนิกเข้ามาแล้วกอบโกยเอาผลประโยชน์ใช้วัดเพื่อให้พวกเขาดำรงอยู่ได้เมื่อไม่มีคนมาทำบุญที่วัดอีกใครเข้าไปเขาก็จะกำจัดอ่ะมันเป็นเรื่องอันตรายมากนะทุกคนฝันแบบนี้เนี่ยไม่มีใครอยากฝันหรอกแล้วก็ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนด้วยเพราะมันยังไม่เกิดขึ้นไงแต่ว่าการให้ฝันเห็นเนี่ยคือการบอกอนาคตแล้วนะถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขใดๆมันคืออันตรายที่เกิดขึ้นแล้วจะเป็นแบบนั้นได้ด้วยอ่ะทีนี้เมื่อวานนี้ก่อนวันจันทร์เนี่ยในช่วงค่ำๆของวันอาทิตย์ที่24พฤศจิกายนเนี่ยผู้รู้ตัวจริงก็มีฝันอันนึงเล่าว่าเราอยู่ที่แห่งหนึ่งมีหญิงคนหนึ่งที่สถานะสูงส่งนั่งอยู่และมีหม้อต้มก๋วยเตี๋ยวใหญ่มากตรงหน้าเธอด้านหลังเธอคือหน้าต่างที่เปิดรับลมตลอดแนวตัวเราเหมือนมาชมวิธีตักก๋วยเตี๋ยวของเธอวิธีต้มก๋วยเตี๋ยวและจะมีคนมาทานก๋วยเตี๋ยวของเธอนะแต่เธอจะมีความเฮี้ยบแล้วก็เนี๊ยบมากถ้าไม่มาตามแบบที่เธอพอใจเธอก็จะไม่ให้กินน่ะเราเห็นที่เธอต้มเป็นเส้นหมี่น้ำล้วนๆเลยสีขาวน้ำใสๆไม่มีเครื่องปรุงไม่มีเครื่องอื่นๆต่อมาเราเห็นคนมา 2-3 คนจะมากินเส้นหมี่บุคลิกของพวกเขาเป็นกระเทยเราไม่เห็นเธอผู้ขายก๋วยเตี๋ยวมาสักทีเราก็เลยช่วยขาย
ำเส้นหมี่น้ำเราค่อยๆตักเส้นและน้ำเราค่อยๆคนแล้วก็เหมือนมีการต่อรองตกลงอะไรกันนะเราคอยคนก๋วยเตี๋ยวในชามถ้ามันเส้นเยอะไปมันเป็นก้อนก็ตักออกเพื่อให้พอเหมาะกับชามแล้วก็กินง่ายแต่สองคนนั้นก็เกี่ยงกันไม่กินสักทีเราเห็นลมแรงก็เลยปิดม่านกั้นหน้าต่างด้านหลังเป็นม่านสีจีวรพระที่วัดธรรมกายซะอีก Now, yesterday before Monday evening on Sunday the 24th of November, the real person had a dream. It said that we were in a place where there was a woman of high status sitting and there was a very big pot of noodles in front of her. Behind her was a window that was open to the wind all the way. We seemed to come to watch her scooping and boiling noodles, and there would be people coming to eat her noodles, but she was very fierce and neat. If they didn't come in the way she wanted, she wouldn't let them eat. We saw that she boiled them as rice vermicelli soup, white and clear, no seasonings or other ingredients. Later, we saw 2 to 3 people coming to eat rice vermicelli. Their personalities were like tomboys. We didn't see the noodle seller come, so we helped sell and make rice vermicelli soup. We slowly scooped the noodles and slowly stirred the water. It was like we negotiated something. We kept stirring the noodles in the bowl. If there were too many noodles and they were in clumps, we would scoop them out to make them fit in the bowl and make them easy to eat. But those 2 people refused to eat any. We saw that the wind was strong, so we closed the curtains blocking the back window. They were curtains the color of monks' robes at the Dhammakaya temple. We saw that they were all closed, so we opened them a little bit. Just enough for the wind to circulate. We can't remember what happened next. The dream analysis of the place means Wat Phra Dhammakaya. The high-status woman is Grandma Chan, Grandma Ajarn. The very large pot of noodles with white noodles and clear water means the ordination of monks at Wat Phra Dhammakaya. There were many monks who ordained during Grandma's time. She was very strict about ordaining monks. However, the temple was open and transparent, and anyone who came and went could see it. It was clean and pure. Later, Grandma was no longer around. A transvestite came to ask to be ordained. I was like a representative of the later generation in this dream who had learned and seen Grandma Chan's methods before. I could do it, since I didn't see anyone performing the ordination ceremony for those who were interested in ordaining. I came to help perform the ordination ceremony. I did everything I had seen Grandma do. But when Grandma was still alive, the place was completely open. However, the person who performed the ceremony later thought that it should be closed so that no one could see the curtains of the robes. This means that this place is like a temple for monks to ordain. When a transvestite came to ask to eat noodles, I was like someone who didn't know anything. I just saw how it was done, so I thought I could do it. So I came to perform the ordination ceremony for the 2 transvestites. And from what I have seen, Grandma did something that was too strict or too strict. She relaxed to please the people who came to ordain, without caring whether those 2 people could ordain or were transvestites. They could not ordain, but in this dream, the people who were watching thought that they could ordain, so they ordained them. This shows that the people who were watching and doing the following did not have true knowledge in this matter. They also tried to please the people who came to ordain. Even though they were not of the gender that could ordain, they still ordained them. And the chapel that was closed so that no one could see, they thought of opening it to let air out. In conclusion, in this dream, Luang Por 01 was telling about future events. What Grandma, the great teacher, Reverend Upasika Ajarn Kanak Yuang, used to set as strict rules in the temple regarding the ordination of monks and monks, the monks' discipline, and the monks' conduct while staying at the temple would be relaxed. And the successors would not know the truth and would not care about any rules. Closing the chapel meant that it was not open for ordination, and when ordaining, it had to be open so that it could be seen clearly and brightly.
But in the future, there will be secret ordination for the third gender, which is transgenders who cannot ordain but secretly ordain because they want to please others, and even the adjustment of the rules or regulations in the temple that used to be strict in the grandmother's time. They will adjust and change it themselves to be flexible to make those who come to ordain comfortable, without caring about any rules or discipline or the right or wrong according to the rules of ordination of monks. They will overlook it. And they will also ordain while the windows have ears and the doors have holes, which means they will ordain without revealing it but not covering it all up, causing it to leak out as news that reflects the ignorance of the younger generation about using the temple to ordain monks. The matter of being a monk will no longer follow the correct rules and standards of a true monk. This is information from someone who really knows, recorded at midnight 16 minutes on Monday, November 25, 2024. This is what the dragon hidden body 01 wanted to do. He wanted to tell and help his children, but there were too many limitations in what he could tell, and he could only tell in a special way. And the person who could perceive it must also be in a state of readiness to perceive. Otherwise, he would not be able to convey it to his dreams and might not remember it if his body was too tired. It would not be meaningful to tell. This kind of thing is a miraculous story of Dhammakaya that people do not know, but it is normal for experts in Dhammakaya to do. No one knew that this great joy and merit that arose had disappeared from the center of his son's body that he came to pay homage to yesterday, which was Sunday. From the 10th year of the Buddhist Lent, the 20th year of the Buddhist Lent, the 30th year of the Buddhist Lent, he was the one who made the Dhammayatra or the third year of the Buddhist Lent successful because it was a Dhammayatra at that time called the Dhammayatra. Dhammakaya Pilgrimage 2014, 10 years ago. Everyone, this great merit was because of my son who had such bright merit. 10 years later, there is no future for everyone. Let me tell you that yesterday, in the clip that's being talked about. The clip that talks about the mudita ceremony yesterday, number 024, at the end, it was said that the wise one dreamed that he saw Luangpur 01 in his subtle body coming to the mudita ceremony. According to that, I'll tell you, the dream was recorded as 2024-1124 Sunday from 14.20 to 16.50, which was the time that the temple was broadcasting the mudita ceremony, paying homage to the great monk. He recorded that the wise one, the dream, we dozed off while listening to the ceremony, like being with the devotees in the glass room during the ceremony. Then we saw the people near us on both the left and right turn to the left of the room, not the front of the room. They all put their hands together in a Y as if they saw someone they respected more. We stretched up from lying on our side looking at our mobile phones and then felt strange that why were we lying down and watching in the glass room in the temple in this ceremony. But we turned to look where we saw people kneeling and putting their hands together, and we saw the edge of the room near the wall by the entrance door. In that glass room, there was a man with a large build wearing a monk's robe, but not in a normal color like the rough eyes could see. The robe was the same color as his body, as if he was not wearing any clothes. Our heart told us that it was Luangpur himself, Luangpur 01, who came to pay homage to the monks at this event. We were shocked and wondered if this was real. Why were we lying down in the glass room in the middle of the people in the ceremony? Then we got up, and it turned out that our physical body woke up. We then realized that it wasn't. We were dreaming because we were lying down and watching at home, listening, and closing our eyes to join the ceremony. In conclusion, it showed that Luangpur Kru Mai came and brought the subtle body of the real knower to the glass room so that the real knower would know that Luangpur Mangkorn 01 had come to the glass room with a subtle body that was a living monk. In fact, no one saw him like they saw in the dream, that he turned to kneel and pay homage to him.
but it is a method of dreaming that you give to see so that the real knower will know that you have come to join the ceremony of appreciation only by bringing the subtle body of the real knower to join in the awareness in that room. Those who do not believe, do not believe. This kind of thing is not something that can be thought of by yourself. But those who have experienced regularly and have the duty to make merit like this, it is normal, and there is an experience that Luangpur Kru Noya used Dhammakaya knowledge to bring his subtle body here and there to join in the awareness of various situations that he is doing. It is normal for everyone. Therefore, this is not something that can be talked about nonsense or thought about by yourself. There is no time to think, everyone. In each day of a person who is a real knower, he must be pure and not involved in anything and not think of anything. Then he will receive various communications that are correct and real in every form that Luangpur 01 will communicate. Whichever method he is good at and at the time he can do it, he will communicate in that way. And this is the witness of the story that happened yesterday on the day of appreciation of Luangpur 01's son. Luangpur 01 really brought his subtle body to be in that room during the time he was growing up and giving the Buddha amulet as a gift. In the ceremony, it was said that it was a gift from someone. It really irritated me, everyone. What was the reason why they didn't mention Luangpur Dhammakaya? Why didn't they mention his name or announce his name? And why did they use the word, someone? Who was it for? This is very clear, everyone. There's almost no need to explain whether the story behind the scenes that there was a princess involved in seizing power and dividing the benefits from the temple is true or not. There's almost no need to argue about it. Because the way the temple did this, the truth is that the princess didn't want to hear Luangpur Dhammakay's name mentioned. And in 2019, we heard news that from inside the temple, they said that there was an order to remove all images of Luangpur Dhammakaya from sight, not leaving even a single image in the temple. Because the princess didn't like to see them. These are the words that really came from inside the temple, since 2019. It means that they had been giving favors to the princess since then. When the princess didn't want to see Luangpur Dhammakay's face, who didn't give him favors, she didn't give him what he asked for. So I didn't want to see his face, I didn't want to see his face. And I didn't want anyone to mention his name or talk about him. And they tried to please him so that he wouldn't see any images in the temple. What does that mean? It means that they wanted or were ready to welcome the Kumari to the temple. And if he came, he wouldn't see an image of Luangpur that would be an eyesore. And I didn't want anyone to mention his name, so I called him someone from then on. This was an agreement, a giving, a cooperation since it was done in 2018. Otherwise, Luangpur 01 wouldn't have to find a way to tell the story through the hidden dragon method. เพื่อให้ผู้รู้ตัวจริงรู้ว่าหลวงพ่อมังกร01เนี่ยได้มาที่ห้องแก้วด้วยการละเอียดที่เป็นพระเป็นคือจริงๆไม่ได้มีใครเห็นท่านเหมือนในฝันที่บอกว่าเห็นไปหันไปคุกเข่าไหว้ท่านหรอกนะแต่ว่าเป็นวิธีให้ฝันที่ท่านให้เห็นเพื่อจะให้ผู้รู้ตัวจริงเนี่ยได้รู้ว่าท่านได้มาร่วมพิธีมุทิตาครั้งนี้เท่านั้นโดยที่พากายละเอียดของผู้รู้ตัวจริงเนี่ยไปร่วมรับรู้อยู่ในห้องนั้นด้วยเนี่ยใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อหรอกนะเรื่องแบบนี้ไม่ใช่จะคิดเองได้แต่คนที่มีประสบการณ์อยู่เป็นประจำเนี่ยแล้วมีหน้าที่ทางบุญแบบนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเลยแล้วก็มีประสบการณ์ที่หลวงพ่อครูไม่ใหญ่ท่านใช้วิชาธรรมกายพากายละเอียดของเธอไปตรงนั้นตรงนี้ไปร่วมรับรู้สถานการณ์ต่างๆที่ท่านทำอยู่เป็นปกติเลยนะทุกคนดังนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องที่จะมาคุยเพ้อเจ้อหรือว่าฟุ้งซ่านคิดเอาเองได้นะไม่มีเวลาจะคิดหรอกทุกคน
ในแต่ละวันของคนที่เป็นผู้รู้ตัวจริงเนี่ยเขาต้องใสๆแล้วก็ไม่ยุ่งกับอะไรเลยแล้วก็ไม่คิดอะไรเลยด้วยเขาถึงจะได้รับการสื่อสารต่างๆที่ถูกต้องแล้วก็เป็นของจริงในทุกรูปแบบที่แล้วแต่ว่าหลวงพ่อ01ท่านจะสื่อสารมาวิธีไหนที่ท่านถนัดในจังหวะที่ท่านทำได้ท่านก็จะสื่อสารมาแบบนั้นนะดังนั้นนี่ก็คือพยานของเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเมื่อวานในวันมุทิตาพระลูกชายของหลวงพ่อ01นั้นหลวงพ่อ01ท่านได้พากายละเอียดของท่านแวบมาอยู่ในห้องนั้นด้วยจริงๆในช่วงที่กำลังชยันโตแล้วมีการมอบพระของขวัญในที่พิธีบอกว่าเป็นพระของขวัญจากใครคนหนึ่งฟังแล้วมันขัดใจมากนะทุกคนเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นหลวงพ่อธรรมชโยทำไมเขาถึงไม่เอ่ยชื่อไม่ประกาศนามแล้วใช้คำว่าใครคนหนึ่งเพื่ออะไรทำเพื่อใครตรงนี้มันชัดเจนมากแล้วนะทุกคนมันแทบจะไม่ต้องมาอธิบายแล้วว่าเรื่องที่เบื้องหลังมีเบื้องบนกุมารีเข้ามาเกี่ยวข้องมายึดอำนาจมาแบ่งผลประโยชน์จากวัดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงมันแทบไม่ต้องเถียงกันแล้วเพราะว่าวิธีการทำแบบนี้ที่วัดทำเนี่ยแหละคือความจริงแล้วค่ะว่าเบื้องบนกุมารีเนี่ยไม่ต้องการได้ยินชื่อของหลวงพ่อธรรมชโยเลยแล้วในปี62ที่พวกเราก็ได้ยินข่าวมาว่าจากข้างในเขาบอกว่ามีคำสั่งให้เก็บภาพหลวงพ่อธรรมชโยไปให้พ้นตาให้หมดเลยนะไม่ให้เหลือแม้แต่ภาพเดียวในวัดเพราะว่าเบื้องบนไม่ชอบเห็นนี่คือคำที่ออกมาจากข้างในวัดจริงๆนะตั้งแต่ปี62แล้วแปลว่าเขามีการเอื้อเฟื้อให้เบื้องบนกุมารีตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเมื่อเบื้องบนกุมารีไม่ต้องการเห็นหน้าของหลวงพ่อธรรมชโยผู้ไม่ยอมเอื้อเฟื้อให้ท่านเลยไม่ยอมให้ในสิ่งที่ท่านขอก็เลยไม่อยากดูหน้าไม่อยากเห็นหน้าแล้วไม่ต้องการให้ใครเอ่ยชื่อพูดถึงท่านด้วยอย่างเงี้ยแล้วพวกเขาเอาอกเอาใจไม่ให้เห็นภาพในวัดเลยแปลว่าอะไรฮะก็แปลว่าเขาต้องการหรือพร้อมต้อนรับให้เบื้องบนกุมารีมาที่วัดแล้วถ้ามาก็ต้องไม่เห็นภาพหลวงพ่อที่เป็นที่ขัดตาขัดใจแล้วก็ไม่ต้องการให้ใครเอ่ยชื่อให้ได้ยินก็เลยเรียกกันว่าใครคนหนึ่งตั้งแต่นั้นนี่มันคือการตกลงกันการมอบให้กันการร่วมมือกันมาตั้งแต่มีการทำกันตั้งแต่ปี2561ไม่งั้นแล้วหลวงพ่อ01คงไม่ต้องหาทางบอกผ่านวิธีมังกรซ้อนกายให้เล่าเรื่องออกมาอย่างนั้นแล้วเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับวัดที่มันควรจะ And what about the temple that should have been a big news story when the abbot was really there? Even if there was no wrongdoing, the news was distorted and people condemned or gossiped about it, preventing the temple from doing big merit-making events. But when something like this happens in the temple and it doesn't become news, it's the opposite. It means that the people who caused problems for Luangpur Dhammakaya and our temple's merit-making activities when the abbot was leading are the same people who now do not obstruct and support it, and even make it a Kathan donation to 30,000 temples throughout Thailand, which everyone is so proud of. They are elegant and proud to be able to do it all over Thailand. It went smoothly, and they even went to India to make merit at over 20 temples. And what's surprising is that it was also news in the military. All 5 armed forces reported the news. Does everyone wonder what this has to do with it? Why did they report this kind of merit-making news in the news of the armed forces? There are strange things that need to be explained because they are not merit-making at all, but no one has explained it, but they just let it happen. And what the temples are doing is deceiving each other. It is unacceptable, everyone. If everyone accepts it, it will result in the temple to follow the dream that I just told in the beginning of this clip. Therefore, everyone must be alert. If everyone does not think of the collective good,
Think of yourself, who has been the host of building the temple for a long time and has made a lot of merit with Luangpur Kru Mai all มัน along. เป็นเรื่องที่รับไม่ได้ But because of being ถ้า deceived, ทุกคนรับ you have มันก็จะกลาย abandoned เป็น merit ทำให้ and วัดต่อ taken ไป sin to organize the Kathan ceremony of 30,000 temples to contribute throughout ค Thailand. ลิปนี้นั่นแหละ Whoever joins will have their bad luck เป็น gone, เรื่องที่ต้อง which means that they have abandoned all their merit as well, everyone. ไม่นึกถึง Now, the solution is actually not difficult if everyone is alert, knows that this matter is true, and abandons sin and takes merit, taking merit that has been done in the past, that has been abandoned, back again. Just think of the merit, review the old merit, and the merit will arise again. For example, the merit of the Dhammakaya pilgrimage like this, during the time when Luangpur was really leading. If you review it again, the merit will arise again, everyone. But the correct view must arise first. You must know that what you are doing is due to misunderstanding. It is a belief that there was an order from O1. Aren't you surprised if it was really O1? Why didn't he use the name of Luangpur ordering? Why did he have to call him someone or that person or someone? Even in the sermon of O2 given in the appreciation ceremony, he mentioned Luangpur Yai. Everyone must know that Luangpur Dhammakaya never called himself Luangpur Yai. He only said that he was a teacher, not a big teacher, because Luangpur Yai meant Luang Pu Sod. But when O2 suddenly said that Luangpur Yai had made it seem that 30,000 temples all over Thailand contributed to the Kathan ceremony, was that a misunderstanding, or was it an intentional lie? Everyone must go search for the answer. The fact that O2 is the head monk or considered the leader at this time, who everyone still respects and believes in, but he has a distorted understanding. And he intentionally distorts everyone, not letting them think that he is a teacher, not letting them think that he is Luangpur Dhammakaya, but gave a new name, Luangpur Yai, who knows who. But everyone will think by themselves that, oh, he probably means Luangpur Dhammakaya. And in the event, he only talked about the Buddha gift from someone. Who is that person? Why didn't he mention his name? Don't they wonder why he didn't mention Luangpur Dhammakaya? Is it something that's forbidden? Who forbids it? Everyone must have this kind of observation. They must observe this kind of observation. Then go find the right thing. Go find the right thing. Don't neglect it. Let the place of accumulating merit become a place of accumulating sin without realizing it, even though you're doing everything the same. This is called being careless. Carelessness is dangerous to the creation of merit and the life after death of everyone. And the dream of the wise person who told the truth at the beginning of this clip clearly states that if no one does it right, makes it clear whether there is something behind the scenes like what Mangkorn said or not. If no one changes anything, everyone will not escape the path of accumulating sin until even they themselves cannot survive. And the temple will be taken over by the opposite side, and accumulate only sins and bad things until only bad things happen. Don't think about accumulating merit again. Not even a single baht will be done. Because will each person survive? If anyone wakes up later and obstructs him, he may be eliminated. Because at that time, everyone has no merit. He tried to protect all his children with the merit that he had. But when everyone abandoned their merit, he couldn't help at all because it required the power of merit to help. This path must help oneself to reach the highest level of Dharma. But if everyone neglects, is careless, and underestimates the stories that are being warned about, to the point where no one does anything, especially big issues like the 6 billion baht in donations from Pune, which is not a small amount. The fact that it is not in the news clearly shows that this is something they are trying to cover up, which reflects that they really took it. But where did they take it? Who did they give it to? Who at that level do they not dare to mention? And just saying that you don't know about it, is that really shifting the burden?
คิดว่าจะไป Is that all that responsibility can do? And will everyone still benefit from making merit at the temple? So today, I leave it for you to think about. We are not asking you to believe it, ขัดขวาง but to think logically and then go do what the merit-making people of the merit-making subdivision who truly want to reach the highest level of Dharma should do. พยายามปกป้อง We cannot neglect it. ลูกๆทุกคนด้วยบุญที่มี แต่เมื่อทุกคนทิ้งบุญไปเนี่ยท่านก็ช่วยไม่ได้เลยนะ เพราะมันต้องใช้กำลังบุญในการมาช่วยกันนะ เส้นทางนี้จะต้องช่วยเหลือตัวเองในการไปที่สุดแห่งธรรม แต่ถ้าทุกคนปล่อยปละละเลยประมาทแล้วก็ดูเบากับเรื่องราวที่กำลังเตือนกันอยู่จนไม่มีใครทำอะไรเลยเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องใหญ่ๆอย่างเงินบริจาคของคุณเอหายไป 6,000 ล้านเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆการที่มันไม่เป็นข่าวก็บอกชัดอยู่แล้วว่านี่คือเรื่องที่พวกเขาพยายามปกปิดซึ่งสะท้อนว่าพวกเขาเอาไปจริงแต่เอาไปที่ไหนเอาไปให้ใครแล้วใครในระดับที่พวกเขาไม่กล้าเอ่ยถึงและการแค่บอกว่าไม่รู้เรื่องเนี่ยมันเป็นการปัดภาระให้พ้นตัวได้เหรอมันแสดงความรับผิดชอบได้แค่นั้นเหรอแล้วทุกคนจะยังมีประโยชน์ในการทำบุญเข้ามาที่วัดอีกอย่างนั้นเหรอดังนั้นวันนี้ฝากไว้ให้คิดกันนะเราไม่ได้ขอให้เชื่อแต่ขอให้คิดตามหลักเหตุผลแล้วไปทำสิ่งที่นักสร้างบารมีฝ่ายบุญภาคปราบที่ต้องการไปที่สุดแห่งธรรมจริงๆเนี่ยควรจะต้องทำปล่อยปละละเลยไม่ได้ Look, everyone, nowadays, O2 is a full-fledged tool of the black side. He also came to be a sermon to the project's senior monks, ordained as monks to walk the Dharma Yatra in the new year of 2568. But his center of his body is a black orb, meaning he has become a slave of the black side due to his own delusion and wrong beliefs, no matter how he met Luangpur 01 in the temple. From 2019 until now, or whether he met him on screen or on camera, it is clear from the hidden dragon that he is not the real Luangpur 01. And what Luangpur 02 believed to be 01 is why he did not help close the case so that 01 could be free again. Because what he claimed was like what 02 heard from 01 himself. When 01 was not the real person, what he said was a plan of those who wanted 02 to believe in order to cooperate with him in not closing the case for 01, and he succeeded. In the end, all they see is that he will continue to be the head monk, not helping 01 get out. And there is also news that there is a joint lawsuit with Kun alleging money laundering. Is that the reason they are citing that they cannot help Luangpur 01 get off the case because there are continuous cases, which will cause problems in fighting the case or whatever? They can claim anything, but the reality is that the real Luangpur 01 has not been in the temple since 2019. Whatever is done is fake, the orders are also fake. And the real Luangpur can't do anything. No one cares. When the case is not closed for him and the joint lawsuit with Kun that we are talking about is included, 6 billion baht is lost and 02 is not responsible. And can everyone still be happy, have faith and believe in 02's leadership today? When everything has changed, no matter what the reason is, it is a mistake. The real owners of the temple, the children of the Luangpur who built the temple, must come together to solve this problem. Since the area controlled by 02 has also gone astray, all the monks who have to follow the policy, the order of the elders or the supreme monks, if 02 said anything, no one would dare to disobey him. It became a matter of everyone capsizing the boat, causing the bright Dhammakaya temple to be dark and dirty with the sins that were led to follow each other. And the one who led was 06, and 02 also respected 06. 06 was completely in the dark, as I have already told you. Therefore, the things that were presented to the temple meeting to invite 02 to do were all sins. We must remember the words of the great teacher. He always said that this world is an illusion. What is seen roughly cannot be found as truth.
It is an illusion, a deception. Because the truth must be seen with the detailed eyes of the Dhammakaya teachings only. Therefore, he tried to let everyone practice Dhamma to reach the Dhammakaya in order to know and see the real thing within themselves. But if you still can't do it to that level, at the very least, you must know his conduct, know his character, know what kind of person he is and what his teachings have always been like. Then you will be able to find the way out of what has changed, distorted, not the same, and going back on track. It is all opposites, but it happened in the temple system. Just this much is enough to know that there was a mistake. The people who have the power to make it happen are all the suspects that Mangkorn has pointed out. Whoever encounters something wrong, make an accusation, make it evident. Give the monks a chance to tell the truth. If they did nothing wrong, they have a chance to tell the truth. But it is not just done in the temple, where only the monks know. The relatives who are the victims or those who are suffering do not know anything and say that it has been done and discussed, so they accept 06 as before. It is like they only do that. Like having 06 tell what happened on the day that 01 chased him out of the temple and not let him come back. What happened in the middle of the Buddhist Lent in 2015? What happened? He can say whatever he wants. When he was with Mangkorn, he did not say a word. But he said whatever people were ready to believe him without any witnesses to defend him. No one who is suffering knows to explain or question him. That is not called an accusation, everyone. Therefore, this is a mistake and a mistake that has continued. The prosperity in 2014 that we see in this clip, 10 years later, is almost overturned. It has all changed. From being bright and prosperous with a lot of merit, 10 years later, it has all turned into black stars. And it is about to lead the temple to destruction, like in the dream that was told in the first clip of this video. So, I would like everyone to think carefully. Listen to the whole story, and find a way to use your own potential, or is this an important merit? The last time to reveal the truth, revealing the truth will not cause anyone any trouble. Because if what will cause trouble is because he cannot continue, it means that he has done something inappropriate. If we stop doing something inappropriate, we will gain merit. It is not a sin at all. So, don't be afraid. Not getting in the way of sin will not make us gain more merit. But if we get in the way of sin and prevent people from committing more sins, we will gain more merit, everyone. And you will always protect those who have merit. But if you are afraid of sin, afraid of the sinful side, so you have to join in committing sin with them. It is like throwing away merit and taking only sin. The results of that sin will cause everyone to suffer. Sorrow and various illnesses will come to visit. It is all danger. So everyone must think carefully, find a way to help each other, and help the group escape from the clutches of this time. Everyone, Mangkorn can't do anything anymore. Mangkorn 01 can only do this much. When everyone doesn't listen to you and doesn't believe you, nothing can be done. It's like your era is over. Everyone is happy with the illusion, the fake, and accumulating sins. The results will not be like what everyone sees every year. Because the dream of the wise person has already said that if it is not fixed from now on, 01 you will not be able to reach out to help anymore. In the past, you still had a way to help. But from now on, there will be no more. Because everyone's merit has run out. And even believe that what they are doing is merit. It is a wrong belief. It is delusion. It makes it even darker. It is beyond fixing. Everyone, if those who know about this do not help to give the truth to those who are still in doubt but do not know what the truth is, let them return to the side of the light. If we do not help to give this information to bring back those who are still in the light, the power of merit will disappear. In the end, there will be only a few of us listening. A few thousand people will not be able to help the large group of people, hundreds of thousands, around the world.
and we will not be able to save the temple. I leave this for you to consider and find a way to help each other. May it be in time. I would like to share merit with everyone. เพราะ Amen. ว่าถ้าสิ่งที่เขาจะเดือดร้อนมาจากการที่เขาทำต่อไม่ได้ นั่นแปลว่าเขาได้ทำสิ่งที่ไม่สมควร เราไปหยุดการทำสิ่งที่ไม่สมควร เราได้บุญนะ มันไม่ใช่บาปเลย ดังนั้นไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ได้ไปขวางทางบาป ก็ไม่ได้ทำให้เราได้บุญเพิ่ม แต่ถ้าเราขวางทางบาป ไม่ให้คนทำบาปเพิ่มได้ เราได้บุญเพิ่มนะทุกคน แล้วบุญจะปกป้องผู้ที่มีบุญเสมอนะ แต่ถ้ากลัวบาป กลัวฝ่ายบาป เลยต้องร่วมทำบาปไปกับเขา เท่ากับทิ้งบุญไปเอาแต่บาป ผลแห่งบาปนั่นแหละจะตอบสนองให้ทุกคนได้รับแต่ผลทุกข์ทรมาน ความโศกและโรคภัยต่างๆจะมาเยือน มันคืออันตรายทั้งหมดเลย ทุกคนต้องคิดให้ดีๆ หาทางช่วยเหลือกัน พาหมู่คณะให้รอดพ้นจากเงื้อมมือมารในครั้งนี้ให้ได้นะทุกคน หลวงพ่อทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ หลวงพ่อ01ท่านทำได้แค่นี้จริงๆ เมื่อทุกคนไม่ฟังเสียงของท่านเลย ไม่เชื่อ ท่านก็ทำอะไรไม่ได้ มันก็เท่ากับปิดยุคของท่านไปเท่านั้น ทุกคนก็จะยินดีแต่ภาพลวงตา ตัวปลอม แล้วก็สั่งสมบาปกันไป ผลลัพธ์ของมันจะไม่ใช่แบบที่ทุกคนเห็นแบบนี้ไปทุกปีนะสิ เพราะว่าฝันของผู้รู้ตัวจริงบอกมาแล้วนะ ว่าถ้าไม่แก้ไขจากนี้ไป01ท่านไม่สามารถยื่นมือเข้ามาช่วยอะไรได้อีกแล้ว ที่ผ่านมาท่านยังพอมีช่องทางให้ช่วยได้ แต่หลังจากนี้ไปไม่มีแล้วนะคะ เพราะทุกคนบุญหมดแล้วก็เชื่อมั่นด้วยซ้ำว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เป็นบุญ มันคือความเชื่อผิดๆ มันคือความหลง มันเลยยิ่งมืดดำไปอีก สุดจะแก้ไขแล้วทุกคน ถ้าคนที่รู้เรื่องนี้ไม่ไปช่วยกันให้ความจริง เอาคนที่ยังสงสัยอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไงเนี่ย ให้เขากลับมาอยู่ฝ่ายสว่างให้ได้เนี่ย ถ้าไม่ช่วยกันไปทำให้ข้อมูลนี้ออกไป เอาคนที่ยังสว่างอยู่กลับมาให้ได้เนี่ยกำลังฝ่ายบุญก็จะหายไปหมดเลยนะ สุดท้ายเหลือพวกเราไม่กี่คนฟังกันอยู่ไม่กี่พันเนี่ยไม่สามารถช่วยคนหมู่ใหญ่ที่เป็นแสนเป็นล้านทั่วโลกได้หรอก แล้วก็ไม่สามารถรักษาวัดไว้ได้ด้วย ตรงนี้ฝากไว้ให้พิจารณา แล้วก็หาทางช่วยเหลือกันให้ได้นะ ขอให้ทันการเอาบุญมาฝากทุกคนนะ สาธุ ปลื้มมากอะค่ะ เป็นอะไรที่แบบสุดๆมากๆเลยค่ะ น้ำตาไหลเลยนะคะ ก็เลยอยากจะชักชวนนะคะ บุคคลที่ยังไม่เคยได้มาต้อนรับนะคะพระธุดงค์นะคะ ก็อยากให้ออกมาต้อนรับกันเยอะๆค่ะ บุญแบบนี้ไม่ได้เกิดง่ายๆนะคะ ก็เลยอยากจะให้แบบทุกคนได้มาต้อนรับพระธุดงค์นะคะ
พักอยู่แถวเนี้ยเขาบอกมีพระธุดงค์เดินทุกปี แล้วอยากดูอยากเห็นครับ เลยก็มาได้จังหวะพอดีที่ลงมาเยี่ยมลูกเนี่ยโอกาสดีจริงๆครับภูมิใจมากที่ได้มาร่วมที่ได้เห็นพระเห็นธุดงค์เดินอย่างเงี้ยผมก็ภูมิใจมากผมไม่เคยมีนะครับตั้งแต่เริ่มเกิดมานี่ยังไม่เคยมีเลยภูมิใจมากครับอ๋อพอดีอยู่แถวนี้อยู่แล้วค่ะปีนี้เป็นปีที่3แล้วค่ะก็คือได้รับทุกปีอะค่ะตั้งแต่ปีที่เริ่มต้นค่ะค่ะก็กะว่าไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดก็รอรับพระค่ะ ก็สบายใจอะค่ะก็ภาวนาให้บ้านเมืองสงบสุขสักทีหนึ่งอะค่ะในช่วงของที่บ้านเมืองเรากำลังวุ่นวายอยู่ตอนนี้ค่ะព្រះអង្គនេះผมพาតាមដងផ្លូវនេះខ្ញុំត្រេកអរណាស់ខ្ញុំពេញចិត្តព្រោះអីថាសាសនាដូចគ្នាចាហើយមានអារម្មណ៍ជ្រះថ្លាជាមួយមានអារម្មណ៍ជ្រះថ្លាជាមួយព្រះសាសនានេះដែរ ตลอดระยะทางเดินธุดงค์ที่มุ่งไปยังวิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมธานีและมหาวิทยาลัยปทุมธานี ผู้คนทั้งหลายทั้งที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นและที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดต่างประเทศได้พร้อมใจกันนำดอกดาวโรยที่ตระเตรียมเด็ดกลีบอย่างสวยงามมาร่วมโปรยต้อนรับพุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญผู้เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาด้วยความเลื่อมใสศรัทธาเพื่อให้ทุกกลีบดอกไม้ที่ยกจรดอธิษฐานได้รองรับ9แก้วของพุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญ 1,129 รูปในการก้าวประกาศพระศาสนานำพาศีลธรรมให้ขยายจากกลุ่มคนสู่ชุมชนซึ่งจะเป็นการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในสังคมก็อย่างเป็นฐานะวัยรุ่นก็อยากเห็นพุทธศาสนาเราเจริญรุ่งเรืองแบบนี้เราก็เลยมีความคิดว่าอยากเชิญชวนเพื่อนๆที่เป็นในวัยเดียวกันเนี่ยค่ะหันเข้ามาทำบุญดูแลพระพุทธศาสนารักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ต่อไปอะค่ะดีใจภูมิใจอะไรเห็นพระเยอะๆเดินมาเยอะๆก็ตื่นเต้นนะคะทำไมถึงปลื้มเหรอคะคือปลื้มในที่แบบว่าเราไม่เคยเจอแบบนี้อะค่ะที่พระธุดงค์เป็นพันองค์อะค่ะไม่เคยเจอเป็นพันรูปอะค่ะแล้วไม่มีที่ไหนแบบนี้อะค่ะเหมือนจิตเราอธิษฐานอยากจะทำบุญตรงนี้อยู่แล้วค่ะพอดีมาเจอก็รู้สึกปลื้มใจมากเลยปลื้มใจที่สุดเลยค่ะที่ได้มีโอกาสครับก็เรียนอยู่ที่มอเกษตรนะครับก็ที่มาครั้งนี้ก็กะว่าจะมาเดินซื้อของเฉยๆครับแต่เห็นพระธุดงค์ผ่านพอดีก็เลยมานั่งรอครับก็ปลื้มมากๆเลยครับที่ได้รับพระธุดงค์ไว้วันนี้ปลื้มครับปลื้มสุดๆเลยคิดว่าน่าจะเป็นรอดบุญของผมครับที่ได้มาผมว่าภาพนี้ต้องกินใจใครหลายๆคนเลยครับเพราะว่าภาพนี้เป็นภาพที่แบบเกิดขึ้นได้ยากอะครับแล้วยิ่งในช่วงเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอะไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์พระธุดงค์เดินมาในวันนี้แน่นอนครับต้องแบบทุกคนคงแบบให้ความสนใจแล้วก็แบบปลื้มกับงานนี้โดยเป็นอย่างมากด้วยครับ ตอนนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจเพราะว่าคือ2 ปีที่ผ่านมาได้ดูแค่ข่าวแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะเข้ามาร่วมธุดงค์ในครั้งนี้แต่ครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจพอดีมาจากต่างจังหวัดด้วยพอเห็นพระธุดงค์เดินผ่านก็เลยมาร่วมแล้วก็มาเจอพี่เขามาสอบถามพี่เขาก็เลยได้มาร่วมครั้งนี้ด้วยอะค่ะคือตั้งแต่ที่ครั้งแรกที่เห็นรถผ่านคือน้ำตาไหลเลยนะคะคือไม่เคยเห็นแบบที่พระธุดงค์เดินมากขนาดนี้นะคะต่อให้การเมืองจะเป็นยังไงแต่ว่าพุทธศาสนาก็ยังอยู่ในใจของเราเสมอไปนะคะพุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญทุกรูปได้ชื่อว่าเดินตามรอยของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารแม้ท่านจะอยู่บนรถอัญเชิญแต่ทุกดวงใจต่างระลึกเสมอว่าท่านเดินนำหน้าให้พุทธบุตร 1,129 รูปได้เดินตามรอยเท้าของท่านในเส้นทางธุดงค์และจากการระลึกนึกถึงท่านอยู่เสมอกองพันเนื้อนาบุญจึงมุมานะฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะเป็นพระแท้ให้ได้อย่างท่าน
เพื่อให้ได้ชื่อว่าก้าวติดตามท่านอย่างแท้จริงทุกอิริยาบถที่ปรากฏต่อสายตาผู้คนทั้งหลายจึงสร้างความปลื้มปีติใจน้อมนำให้เกิดศรัทธาภาษาทะและพร้อมจะกลั่นจิตกลั่นใจระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารด้วยจิตที่เลื่อมใสดุจเดียวกันแม่เองก็มีความรู้สึกปลื้มที่สุดที่ได้มากราบไหว้หลวงปู่เนาะภูมิใจที่สุดแม่ก็ภูมิใจร้ายถามว่าบ่ตัดสินใจเป็นมาบ่ได้เนาะอันนี้ความตัดสินใจความเชื่อถือในหลวงปู่ก็รู้สึกดีนะฮะรู้สึกดีว่าอย่างน้อยคือยังมีพระแล้วก็ประเพณีหรือว่าภาพพวกนี้ยังเดินอยู่นะครับยังมีเยอะนะฮะก็คืออยากให้ทุกคนมาร่วมทำบุญนะฮะมีพระมีศาสนาอยู่เนี้ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราจะได้สามัคคีกันด้วยนะครับอยากให้ชาวพุทธโลกได้อยากมาปฏิบัติอย่างนี้มั่งนะคะอยากให้แบบหันมาเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยดำรงศาสนาเยอะๆอะไรเงี้ยมาทำบุญเยอะๆค่ะดีกว่าจะเอาไปแบบอย่างอื่นอะไรเงี้ยให้มาทางนี้ให้มาทางธรรมเยอะๆเลยค่ะอยากให้ประเทศชาติของเรานี่ได้อยู่เย็นเป็นสุขไม่อยากใส่ก่อความวุ่นวายในสิ่งต่างๆการบ้านก็ดีการเมืองก็ดีนี่แหละถ้ายึดถือพระพุทธศาสนาเป็นหลักถือเอาหลักธรรมเป็นหลักและทุกคนจะอยู่เย็นเป็นสุขค่ะชาวรังสิตทุกคนดิฉันขอเป็นตัวแทนชาวรังสิตทุกท่านเลยนะคะว่ายินดีต้อนรับทีมงานในการจัดพื้นที่และสำคัญที่สุดขอต้อนรับพระธุดงค์ที่เดินธุดงค์ผ่านที่รังสิตแห่งนี้ค่ะขอต้อนรับอย่างสูงสุดเลยค่ะเมื่อกุศลศรัทธาบังเกิดขึ้นจากการเห็นภาพอันเป็นมงคลจึงน้อมนำให้ผู้คนทั้งหลายวางภารกิจการงานชักชวนเพื่อนพ้องและญาติมิตรออกมาร่วมต้อนรับพระธุดงค์กองพันเนื้อนาบุญซึ่งเป็นบุญใหญ่รับศักราชใหม่ที่มาถึงหน้าบ้านหน้ากิจการห้างร้านหน้าที่ทำงานทำให้ผู้คนในชุมชนได้ปลื้มปีติใจในโอกาสอันสูงค่าและจะจดจำไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเพื่อเก็บไว้เล่าให้ลูกหลานได้ฟังถึงความมหัศจรรย์ในเส้นทางพระผู้ปราบมารออกมาซื้อของที่ตลาดคุณทรัพย์นะคะแล้วทีนี้เห็นรถเขาประกาศนะคะว่าจะมีพระธุดงค์นะคะก็เลยถามป้าเขาข้างๆทางอะค่ะป้าเขาเลยบอกว่าจะมีพระธุดงค์เดินดีใจอะค่ะที่เจอ ก็เลยมารอดูอะค่ะใช่เพราะว่าไม่เคยเจอไม่เคยเจอแบบนี้อะค่ะเพิ่งครั้งแรกอยากให้คนไทยรักกันนะคะสามัคคีกันนะคะอยากให้มาดูภาพอย่างนี้จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะคะรู้สึกใจมันสดชื่นนะครับมันมีความสุขเหมือนกับได้เห็นทองคำโรยผ่านเต็มพื้นถนนเนี่ยครับโตขึ้นถ้าผมมีโอกาสผมก็จะอยากเป็นแบบนี้ครับผมอยากมาเดินแบบนี้เหมือนกันครับเพื่อให้สาธุชนได้กราบไหว้ครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตแล้วก็ครอบครัวครับภูมิใจครับอยากให้เกิดขึ้นนะครับอยากให้เด็กไทยเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาครับอยากให้มานั่งแบบนี้ครับเมื่อทุกย่างก้าวมองกลางมองทางพุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญจึงก้าวย่างโดยมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจยิ่งจาริกไกลปีติสุขยิ่งทับทวียังกระแสแห่งความปลื้มปีติให้ขยายไปในบรรยากาศไปถึงจิตใจของผู้คนทั้งหลายที่ได้พบเห็นให้บังเกิดกุศลศรัทธาเมื่อเกิดกุศลศรัทธาย่อมเกิดความเคารพเลื่อมใสขึ้นในใจตลอดเส้นทางเดินธุดงค์ธรรมชัยในเส้นทางพระผู้ปราบมารจึงไม่ขาดระยะจากกลีบดอกดาวโรยที่ผู้คนในชุมชนออกมาโปรยต้อนรับไม่ขาด
ขาดระยะจากเสียงสาธุการเพราะเส้นทางบุญสายนี้ไม่ขาดระยะจากความเลื่อมใสศรัทธาก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสแล้วก็ให้น้องๆที่เพื่อนๆพนักงานก็มาร่วมกันทำบุญนะครับแล้วก็ร่วมกันต้อนรับขบวนของพระธรรมทายาทครั้งนี้ด้วยครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีค่ะเป็นปีที่2แล้วที่ว่ามารอดูอะค่ะการธุดงค์ของพระวัดธรรมกายอะค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะเป็นเจ้าของร้านจัสมินเนี่ยค่ะแล้วพอดีมาดูร้านวันนี้ร้านเปิดวันแรกแล้วก็ได้มาพบภาพเหมือนภาพอัศจรรย์อย่างเงี้ยนะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ปลื้มปิติอะค่ะได้มีโอกาสมาได้ร่วมกับหลายๆคนมากราบถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ลูกชายได้เดินตามรอยพระพุทธศาสนาอย่างค่ะอยากให้สืบทอดศาสนาไปนานๆค่ะศาสนาพุทธจะได้อยู่คู่บ้านเมืองต่อไปอะค่ะก็ดีนะคะที่มีคนคิดอย่างนี้อ่ะฉันคิดว่ามีคนคิดว่าจะมาทำอย่างนี้มันดีอะค่ะเพราะว่าเด็กเห็นใครเห็นจะได้ศาสนาพุทธเรายังอยู่คู่บ้านเมืองนะคะไม่ได้สูญหายไปไหนอาจจะมีอย่างอื่นมาทำให้ไม่ดีบ้างมีข่าวอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นทุกอย่างไปนะคะคืออยากอย่างเงี้ยดีค่ะอยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปค่ะอยากเห็นไปหมดก็ภูมิใจแล้วก็อย่างเป็นสิริมงคลกับครอบครัวด้วยแล้วก็ตัวเองด้วยแล้วก็แบบมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยนะไม่ได้เห็นบ่อยๆปีนึงมีครั้งนึงก็ปลื้มใจแล้วก็ภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นบุญของเราอะนะเป็นบุญตาบุญใจแล้วก็บุญของครอบครัวก็ดีใจค่ะเพราะว่ามันเป็นภาพที่เกิดขึ้นได้ยากอะค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในภาพประวัติศาสตร์ครั้งนี้ค่ะคืออยากให้เราอะค่ะกลับมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มากขึ้นนะคะเพราะว่าทุกวันนี้นี่คือคนรุ่นใหม่ก็ละเลยขึ้นไปเยอะอะค่ะไม่อยากให้เห็นแค่ว่าต้องเป็นคนสูงอายุเท่านั้นที่เข้าวัดคือคนรุ่นใหม่เองก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยเป็นส่วนหนึ่งของพระพุทธศาสนาได้อะค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันทำให้มันเกิดขึ้นนะคะเมื่อเดินด้วยอารมณ์สบายพร้อมกลั่นจิตกลั่นใจด้วยการมองกลางมองขาระยะทาง 22.1 กิโลเมตรจากวัดพระธรรมกายมายังวิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมธานีและมหาวิทยาลัยปทุมธานีจึงเสมือนใกล้สร้างความสำเร็จในวันแรกของการเดินธุดงค์ธรรมชัยให้บังเกิดขึ้นท่ามกลางความปราบปลื้มปีติยินดีโดยมีกองพลจักรพรรดิดาวรวยและซุปเปอร์วีทุกคนทุกแผนกทุกภาคส่วนเป็นผู้ร่วมสร้างความสำเร็จให้บังเกิดขึ้นอย่างมหัศจรรย์วันนี้เป็นครั้งแรกที่มีความปลื้มปิติเหมือนเราได้อยู่บนสวรรค์ชั้นสูงสุดซึ่งเป็นนิมิตพูดแล้วขนลุกพูดแล้วปลื้มดีใจมากๆอยากจะบอกให้ทุกคนที่ยังไม่ได้มานะว่าถ้าใครได้มาเนี่ยจะมีความรู้สึกที่ตื่นเต้นและตื่นตาตื่นใจมีความรู้สึกว่าเราเหมือนขึ้นสวรรค์เหมือนได้อยู่อีกภพหนึ่งของสวรรค์เหมือนนิมิตเหมือนฝันแต่เป็นเรื่องจริงที่เราได้เจอกันวันนี้ครั้งแรกบอกว่าปลื้มตั้งแต่คนลุกตั้งแต่เข้ามาแล้วเห็นพระเดินมาก็ปลื้มดีใจที่สุดเคยสร้างบุญสร้างกุศลมาก็เยอะแต่ว่าครั้งนี้เป็นความปลื้มมากมายในฐานะที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกระแชงจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้อยากจะบอกนะครับว่าอยากให้ทางวัดพระธรรมกายได้ทำรักษาอนุรักษ์สิ่งดีๆอย่างนี้ให้กับประเทศชาติและแผ่นดินของพระพุทธศาสนาก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้คนไทยที่อยู่ในพระพุทธศาสนานะครับ
ได้มีส่วนร่วม อยากให้เขาเข้ามาเยอะๆนะครับ ก็หวังใจอย่างยิ่งว่าในปีต่อๆไปนะครับ จะได้มีส่วนมาร่วมนะอนุโมทนาบุญในกุศลอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับ ได้ขึ้นสวรรค์แล้วครับ ได้ขึ้นสวรรค์ได้ตายแล้วไม่เสียดายชีวิตแล้วล่ะ เพราะว่าครั้งนี้เราได้ทำบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ครับ พระเป็นพันรูปนะครับ อันนี้ปลื้มมากครับ วันนี้ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งมีความสุขอย่างที่หาสุดมิได้ และไม่สามารถเป็นบรรยายเป็นคำพูดได้ ก็อย่างไรก็ตามขอให้บรรยากาศอย่างนี้ได้มีเกิดขึ้นอีกในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นปีใดเวลาใดมหาวิทยาลัยปทุมธานียินดีที่รับใช้ตลอดไปและตลอดกาลค่ะ เมื่อนับหนึ่งได้สำเร็จระยะเวลา 27 วันที่เหลือในเส้นทางพระผู้ปราบมารจึงถูกย่นย่อรอเวลาแห่งความสำเร็จให้ปรากฏขึ้นในเร็ววัน ความสำเร็จในวันแรกบนเส้นทางพระผู้ปราบมารพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรปีที่ 3 จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เป็นโอกาสอันสูงค่าที่ชาวพุทธทั้งหลายจะได้ร่วมสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาพร้อมจะโลงรักษาให้กลับมารุ่งเรืองดั่งย้อนยุคพุทธกาลหรืออย่างน้อยยุคโบราณกาล